أزول في اللون. السلام عليكم. صناعة العدو ولا لا فابريكاسيون دو لينمي عند الحكام، كيفاش وعلاش؟ اس اون نيسيسيتي؟ هذا هو موضوعنا اليوم. مرحبا بكم. السلام عليكم أزول في اللون. مرحبا بك سيد رحماني. اليوم في قعدة جديدة. اليوم راح نتكلموا على لا فابريكاسيون او لا كرياسيون دو لينمي، العدو اختلاق عدو أو صناعة العدو أو صناعة المفترض. العدو. اسكو نقدروا نديفينيوه، نعرفوه؟ هي أول تعريف نتاع الأمر هذا، شكون يصنع العدو ولأي هدف، أو شكون يختلق العدو ولا يصنعه ولأي هدف. دركا هذه الوضعية هذه تقدر تكون على مستوى الأسرة، التعاملات المجتمعاتية، وترقى إلى الدول والتحالفات الدولية. داكور. دونك خلق العدو هذا ديما عنده هدف، إما تاع إضعاف، إما تاع تقسيم، إما تاع خلق شكوك. المهم en grosso modo c'est de la manipulation. مانيبيولاسيون. داكور. اسكو بالعربية manipulation ما نعرفهاش، وعيت نحوس عليها ما لقيتهاش. اوكي، نحوسوا عليها ما المره تعبش الشافه. ما تعبش راسك ما تلقاهاش، داكور، ما ماذا نحوسش بيا عليها. تلقاها لي. داكور. بدينا ديجا بارين كول. اوكي. دو آم، آه، نخلقوا العدو عنده، اسكو عنده ان تايمينغ؟ اسكو في وقت من الاوقات لازم البلاد باغ اكزومبل تكون اون كريز، حابين نشغلوا الشعب؟ اسكو يا ان تايمينغ صار، يعني وقت محدد باش نخلق العدو، ولا نقدر نخلق العدو ديما ا تو مومون؟ شوف، العدو تقدر تختلقه à tout moment، بصح العدو هذا عامة الاختلاق نتاعو يكون احترازي. ça veut dire quoi؟ انت على بالك لازمك تخلق العدو، تخلقه وتوجده إلى موقف ربما تحتاجه بعد عام، بعد عامين، بعد 10، بعد 20، بعد 30، ربما ما تحتاجوش خلاص. اسمع، لازم ان المهم راهو مومون دو هنا كريز. اسكو يا ان مومون دو كريز نحتاجو لو باغ مومون اكزومبل كي دو كريز. تعود الدوله لتحت باغ اكزومبل، ما نوفر بلو دو، نقولوا دي سيرفيس، ولا الدوله ني با على لا اوتور دو سون بوبل. مي بلوس كو الدولة à son peuple. En crise économique, les grandes nations créent des guerres, créent un ennemi et créent une guerre. وي. Ça, y a pas de... En fait, c'est au gré des conditions et des conjonctures. Maintenant, l'ennemi, il est différent selon les situations et selon la puissance de l'État. Parce que là, on parle politique. On parle de la création de l'ennemi dans le domaine politique. Si اكزاكتومون. j'ai bien compris. وي بيان سور. يعني في الميدان، في المجال السياسي مجال والتعاملات السياسي. الدولية والتحالفات السياسية اكسترا. خلق العدو، أبا هذا بيان سور، هذا هنا سا ديبون دو لا طاي نتاعك. كي تعود لا طاي نتاعك صغيرة والأطماع فيك صغيرة، العدو كي تحب تخلق العدو تخلق عدو قريب قراب يبرك. صح كي تعود انت ان جيون كيما الامريكان ولا فرنسا ولا الانجليز ولا الروس، ولا تقدر تخلق العدو حتى اللي ما عندكش حدود معاه بعيد بزاف. تجيبو من وراء لا بلانيت، من هي اخرى. إيه، نعطيك ان اكزومبل بسيط لكن سمحت، جوست بو خفيف برك. لو كو ديتا اللي صرا في لاكيني، لاكيني بقداه بعيده على الروس. سي لوin، سي دو كونتينون ديفيرون. صحيت. غدوه كون الروس ظهرت له في راسو باللي الكوديتا تاع لاكيني يهدد المصالح نتاع الشركات الروسيه اللي تستغل في المناجم تاع البوكسيت، فولغارمون الالومنيوم. دوك الروس ينترفوني 15,000 كيلومتر دو لا روسي، خلق لك عدو خلاص. داكور.
حبيت نحل اون il va بارونتيز créer une guerre. حبيت نحل اون بارونتيز برك، حاب نفهم اللي يشوفونا علاش عندنا دي زيماج دو بانوراما الجيريان. تفضل. سي بون باسكو نيم نوتر بيي، باسكو نحبوا الجزائر. او ميم طون حبيت الناس اللي يشوفونا يقدروا يبعثوا لنا دي زيماج كون فا با فير باسي دي ريجيون تاعهم، سكيا دو بو في لا ريجيون تاعهم. on peut cultiver l'Algérie comme ça. C'est un beau pays. عندنا de beaux paysages. Il faut aussi le vendre. C'est tout C'est ce un que je pays voulais dire. magnifique. C'est un pays magnifique. magnifique. جنة رجعوها هادو جهنم. C'est tout. Je sais pas si les gens veulent envoyer des images. Ou le lien. وين تبعتوهم. Et prenez les images برك بالتليفون à l'horizontale. Comme ça va nous faciliter la tâche. Merci. Bah, نوليو Le sujet تاعنا. السوجي تاعنا. Oui. Il y a plusieurs types d'ennemis, Elias. Quand on crée l'ennemi, on doit la situation géographique ou la situation géopolitique et politique تاع البلاد. Il y a plusieurs types d'ennemis. Le premier ennemi que je vais citer, on a l'ennemi aux frontières. L'ennemi aux frontières, c'est quoi son rôle? العدو اللي على الحدود، الدور نتاعو التاريخي كما نقولوا حنايا ولا انستانكتيف مام، سي ان انمي عنده ان تيريتوار لاصق في التيريتوار تاعي، دونك سي توجور حاب يدي لي طرف من التيريتوار، il veut m'envahir. Il s'agit d'un envahissement. Toujours. L'ennemi en frontière, le but نتاعو toujours c'est de changer le tracé des frontières, voire carrément ينحيك. Toujours هذه هي la même typologie تاع l'ennemi aux frontières. Toujours une histoire de terre. Parce qu'علاش le point d'impact معاه انت c'est la terre. La frontière qui voulait في زوج. هذا ce qu'on appelle l'ennemi frontalier. تخلق une crise aux frontières. C'est ce qu'on appelle les crises aux frontières. الأزمات على الحدودية. تقدر تسيتي لنا دي زيكزامبل كوم سا الناس يفهموا؟ عندك الكاشمير بين الهند وباكستان. Exact. عندك الكاراباخ بين الارميني والاوزبكستان. عندك دركا بين الطاجكستان et l'Afghanistan certains territoires disputés. عندك الاوزبك et l'Afghanistan. يا حسرة. عندك لي دو غيني. عندك l'Afrique centrale مع الجيران نتاعها. عندك توغو كي ريفونديك دي تيريتوار. Ça c'est toujours aux frontières. Quand c'est calme, les ardeurs sont calmes. يعني كي تكون الحياة كي واحد من الجيران يحب يخلق مشكل يتفكر جارو، قال العام الفلاني حب يصدم عليا، حب يدي لي الارض، détourna الماء. Tu as le cas actuellement qui se passe entre l'Égypte, le Soudan et l'Éthiopie. L'Éthiopie, exactement. L'eau, le barrage. Ça, c'est considéré comme un incident aux frontières. L'insécurité. Ah bah oui, c'est des frontières. Donc tu peux créer un ennemi. Redouane l'Égypte, elle peut mobiliser tout le peuple et engager une guerre contre l'Éthiopie. Mais le Soudan y participer parce que ما كانش بيناتهم frontière directe. D'accord. Les frontières تاعنا, est-ce que l'ennemi il est réel ou l'affectif? Est-ce qu'on peut séparer entre les deux ce qui est fictif et ce qui est réel? يتشوف sur le plan سامحني جوست Oui. تسمع واش هو الصح من الغلط؟ نفرزوها كما يقولوا باش الناس تفهمنا. شوف نفرزوها سهله خلاص. نفرزوها بحكم التاريخ المعاصر. داكور. 62 ملك المغرب يبعث 3 جويلية القائد الصنهوري كي قائد رقايب يعني توارق في لا زون هذيك، يبعثوا يعلق الضرب قوات نتاع المروك في تندوف وفي كولوم بالشهر. داكور. ما عليش قائد الرقيبات خرجوه، المجاهدين خرجوه لايلاند برينسيبالمون.
63 يصدم علينا لاكار نتاع الرمال بن بالله هز يديه للسما وقال حقرونا يدخل علينا المروك كاسكي فولي ديتار وي صاحي il a دونك لانمي toujours une الى ري politique expansionniste. صاحي مادام عنده اون بوليتيك اكسبانسيونيست وهو ظهره الاطلنطيك ومخلي لو نور نتاعو لاسبانيا ليكسبانسيونيزم نتاعو على ظهري انا دونك سي ان انمي ريال او فرونتيير اتونسيون با لو بوبل ماروكان ماشي الشعب المغربي وي نهضروا على الحكم نهضروا على اون الحكم. بارل الحكم بيان سور اون وي نهضروا على بارل دو الحكم. غوفرنانس وي اون بارل دو غوفرنانس باسكو حنا كون تعود في القباحه دركا في لا ريكلاماسيون دي تيريتوار دركا حنا ندخلوا حتى الواد ملويه خلاص هادي دو بوين دو في هيستوريك سما تاريخيا il est avéré باللي c'est un ennemi. Ok. Mais est-ce que de l'autre côté, l'administration qui est au pouvoir, est-ce qu'elle surutilise cette, entre guillemets, cette insécurité, ça اللي جايه من la frontière? Honnêtement, elle ne la surutilise pas. Elle n'aurait pas dû l'exposer. Parce que toutes les actions نتاعو actuellement لا كانت تبعت لي لايف نتاعي قبل ما يبداو المشاكل هادو قلت له في اتونسيون اللعب اللي راك تلعب فيه مع لي جروب ارمي اون ليبي لو نور دو مالي لو نيجر او يدور عليك tu vas payer très très cher. هو en fait il voulait prendre une position شغل يلعب لنا راي يحكم دي بوزيسيون في بلاصتنا في لو سايل اكسيتيرا ومن بعد يشونطينا بان كونفلي او نور دو مالي. مي سي با دو بون كور كل واحد يجري على بلادو نو ما نا تجري على بلادك حنا ما قلنا والو انا تاني قلت له في اتونسيون راك تلعب بالنار راك دخلت في ان جو انت درك سيتي بالبوسيمون يعني راك تددش فيه حنا نكتبوا فيه الكتابات السي عندنا دي تيوري مي دي زاكسيون فيه داكور tu joues pas tu joues à un jeu بانت كيما صاتهم في التسعينات بانت لهم الجزائر طاحت الجزائر ما طيحش نظام الحكم طايح الشعب مزبل عليه بصح لي انستيتيوشن كونت il le faut les pieds blancs s'appuient sur des institutions réelles qui savent réagir et qui ont une expérience terrain conséquente. D'accord. La preuve décideur en même pas un mois et demi récupèrent بلاصتهم في الساحل. Ils ont évincé le Maroc من le nord du Mali et compagnie. C'est pas المطاطرة c'est pas وزير الخارجية. داكور بون هذه مع لينمي ديزون او فرونتيير خلصنا معاه. نزيدو نشوفوا ان اوتر انمي لينمي انترن. L'ennemi interne il est toujours idéologique. D'accord. toujours. يا اما جماعات اسلاميه يا اما كيما حنا درك عندنا الماك بلوس رشاد يا اما شي با انايا الدعوه حاجه اخرى كيما ليبوك في ليستوار اسكو لينمي انتيريور تاع الكاثوليك كان البروتستان وفي بلاد الأرثوذكس l'ennemi تاعهم سي الكاثوليك et ainsi de suite. Ennemi intérieur, c'est toujours idéologique, toujours. إما c'est le communisme, إما الأمريكان dans les années 30. لا هذيك حاجة أخرى. L'ennemi intérieur, c'est idéologique, toujours idéologique. Toujours. On met en confrontation deux idéologies ou là on fait كيفاش يقولوا نحرك une idéologie au dépend d'une autre نحركوا une idéologie qui fait peur à l'autre. C'est ça. دوك انت باش تخوف الشيعة تخوفهم بالسنة والسنة باش تخوفهم بالشيعة. اوكي. Les années 90 c'était une bonne expérience عندنا في الجزائر.
Ah bah oui, Ils ont talibanisé immense. l'Algérie pendant 10 ans. Oui, ils ont talibanisé. Ah ouais, حنا c'était une école université à ciel ouvert خو. Ouais, خرجنا بها بكل من الدكتوراه، بكل خرجنا بالدكتوراه في الدومين هذا. ouais. طايح فينا PhD chercheur. Le- Mais ça dure jusqu'à présent. مازالوا يخوفوا به الغاشي. كيف ça dure أصاحبي؟ وش بيك سي ان جوكر دركا ويلعب، هو سي يلعب في سا العراق، سي هو يلعب سا في يعني سوريا، في افغانستان، انا هو نستنى يلعب في المالي، نستنى في لا كونفيرماسيون تاعك. هو يلعب بارتو خو جوكر هذاك، هو يلعب بارتو في البوركينا فاسو بارتو يلعب درك. إيه. يجو بارتو. اوكي نعديو انمي واحد اخر يا سيدي. لينمي كاشي كيما يقولوا لا مان ايترونجير ولا لو كومبلو ولا كيفاش يقولوا لينمي ايماجينير. لينمي هذاك ايماجينير، شاف الايادي الخارجيه. هذاك دخلوا تبداها من الجن، يقول لك راك مسكون سي انمي ايماجينير، راك مسحور انمي ايماجينير، طرا لك حاجه اي المخابرات الاجنبيه، اي اسرائيل، ام الصهاينه، اي فرنسا، اي الايادي الخارجيه، هذيك تدخل في قضيه الشعوذه السياسيه. مي سا مارش بيان سي محمد أه راهي قول ايادي خارجيه، شغل قلت لهم راكم مسكونين ولا عندكم جن ولا سحور، كيف كيف هات برك لا ميم الصراحه شوز. حاجه ايادي خارجيه على بالك bah حنايا oui. والناس يغيروا منا بزاف. حنا الجزائر على بالك الناس كل تغير منا. يغيروا من يغيروا الايادي منك الخارجيه علاش بون. كايادي خارجيه؟ شوف واش اي عندنا غير حنايا الغيره، من الغيره الغيره بزاف اه يحسدونا. اه حنا اه. وخير من الاوروب ما على بالكش والله. انا سمعت وزير الفلاحه واش وزير الخرطي السياسي. خلينا يلعب. لا بس أنا قلت لك ما تحب تسانكسيونيه ما عندكش على بالك، ما تقدرش تلقى له، ايه ما تقدرش. خلينا منه ما يبوليناش الديبا. قاعده بون. إمم. كاين لينمي كلاسيك هذاك اللي عندنا حنا يخدموا به بزاف، سي لو كولونيزاتور لونسيان كولونيزاتور هنا دخلت دو كي فيان تو لي مالور. ما قدرناش نبوجيو باسكو راهو حاكمنا، باسكو حزب راهو فرنسا ولاد يحرك فينا فرنسا. فرنسا. إمم. انفان ماكرون يلا في ان بتي كلان دوي مي واش واش نقدروا نقولوا في هذا En fait هنايا c'est ce qu'on appelle le poids de l'histoire. Ce n'est plus un ennemi, ni imaginaire ni créé. C'est utiliser le poids de l'histoire pour justifier certains torts, tout simplement. Créer toujours هذاك le fameux conflit, si tu veux, historique. En profiter كيما قال ماكرون. Il joue sur la rente mémorielle. مي ان C'est سارتان tout. مومون لازم يولي بيريمي كيما هاد الحكايه هادي سي طرو. برك ما يق ما يقد تستعمى. ما يقدرش، راهي في لافان تاعها بصح ما يقدرش. علاش؟ باسكو مع الأول كيفاش كانوا حاكمين البوفوار، كانوا حاكمينه بالشرعية الثورية. ايه شرعيه الأخ المجاهد، الأخ العقيد اه المجاهد، باتاتي باتاتا. دركا بدات تروح لهم الشرعية الثورية، مم. دوك فاش يحكموا؟ لا ميموار نتاع مم. الشرعية الثورية. وي دونك لو كيما colon il existe et en même temps de cette manière, ils sont en train de maintenir le colon dans les esprits نتاع le peuple algérien. C'est ça le malheur en fait. Au lieu de poser la question درك لان enfant تقول له فرنسا، يقول لك un pays européen. فرنسا قتلت ودارت والكفار qui n'a plus de sens. مي سي انسيني في لي مانيير سكولير. انا C'est normal. يزيد الطفل اليوم اون لوي انكولك Oui. لا هاند دو كولونيزاتور. اون C'est une forme با de doctrine. ما قدرناش علاه نافونسيو من هذا الشيء هذا. علاه parce qu'il faut toujours se mettre une idée derrière la tête.
انت tu as le pouvoir qui couche مع فرنسا et il enseigne à son peuple de détester فرنسا. إيه. فوار لا كونتراديكسيون اللي عايشين فيها الشعب. هبلوه. Ce n'est pas une contradiction parce Alors que les rapports réels c'est فرنسا مع فرنسا mais elle veut pas que الشعب يكون عنده rapport مع فرنسا. Et pourquoi les pieds blancs veillent toujours à garder l'immigration والناس اللي خرجوا لفرنسا hors de la nationalité algérienne. mais dans l'imaginaire collectif, c'est une contradiction. Dans l'imaginaire collectif, non, c'est pas une contradiction en fait. C'est pas une contradiction. Parce que dans l'imaginaire, ce qui s'est implémenté, فرنسا العدوة. Mais ما قالوش كان فرنسا العدوة. laquelle des France هي العدوة؟ Exactement, il faut la définir. Ah bah oui. فرنسا العدوة جون بيير اللي في الرونالد يخدم في العنب شنو العدو معاك هو ما يعرفكش كاع. Hmm, ما يعرفكش خلاص. exactement. إيه. Bon, عندنا bon, on a défini quelques ennemis. دركا كاين des outils باش نكريو هاد les ennemis هادو. On doit utiliser des outils. يقول لك la publicité c'est la propagande commerciale ou la propagande c'est de la publicité politique. En réalité يستعملوا في زوج les mêmes méthodes. Bien sûr. يعني il s'appuie sur les médias lourds, la télévision, la radio, les journaux pour propager le message. يعني لازم حاجة يفيكوليو بها الميساج. الانمي هذا ما يوصلش للشعب هكاك، لازم التلفزيون، ماس ميديا. La télé, les journaux, la radio, La radio, maintenant les réseaux les réseaux sociaux maintenant. sociaux, exactement. Les réseaux sociaux ils trouvent dans le cadre des médias interactifs, ce qu'on appelle les médias interactifs. Exactement. Mais bien sûr, parce que si tu veux la communication, هذا c'est كيما نقولوا حنايا c'est les moyens de communication. Pour créer un ennemi, il faut communiquer autour. L'ennemi devient un produit, كيما un produit شغل خدمت غازوزة Exactement. وحاب C'est la الناس promotion. يعرفوها. Tu fais la promotion d'un service ou d'un produit. C'est la même chose. Ça prend les mêmes méthodes publicitaires. Exactement. تبيع سلعة ولا تبيع un politique, c'est la même chose. Exactement. C'est la C'est même simple. chose. Mm. كاين un autre élément très important في هاد la donne, c'est les intellectuels entre guillemets qui sont là pour vendre هاد le message. تشوفهم في la télévision تاعنا ولا في les télévisions étrangères, les intellectuels connus qui viennent mettre l'accent sur هاد la propagande هذه. ما عندنا بزاف في الجزائر اللي يحكيو يجيو في لي بلاطو تيليفزيون pour donner encore plus de crédibilité au message. D'accord, mais c'est quoi la question exacte? La question, c'est parmi les outils utilisés, هاد الناس quelle est l'importance نتاعهم؟ Ils donnent de la crédibilité كيما قلت أنت يمدوا المصداقية. يمدوا المصداقية. يقول لك par exemple الأستاذ الدكتور بطاطا بن سلاطة من جامعة وهران رئيس معهد الدراسات التاريخية والسياسية. ديجا دار لك نص باراغراف ويهضر ويقول لك وكذا وجا الغول ça donne beaucoup de crédibilité. Voilà. Tu mets des estampilles. C'est comme la pub. Une actrice تهز لك قرعة بيريي وتشرب فيها خلاص. قرعة إيفيان. C'est ça. C'est une figure qui porte en promotion le produit. D'accord. كاينين mis à part هاد دركا à l'international, mis à part هادو les intellectuels, كاين منهم تاني je peux le mettre en avant parce que il est très connu.
بوخالفي قالوا الاخر بارمي لي زانتيليكتوال اللي قاعدين نهضروا معاهم هو كي سي لو فاتونغار ما كاينش كونفلي ما راهوش فيه هو راهو il est tout le اه temps il est tout le temps dedans سما j'ai ramené une image pour dire ou le type d'intellectuel qui se vend et qui vend ce genre de produits à travers le monde. Lui, il s'est fait une spécialité. Il est en Libye, il est en Bosnie, il est, je ne sais plus, partout où il y a des conflits. Il a même الحق دخل فرنسا في la guerre de Libye. نو نو مدخلها نو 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 لوان دو لا ما يلحقش النيفو هذا باش يدخل فرنسا في حرب. نو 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 مي si tu veux oui est-ce que tu connais beaucoup de philosophes qui font une forme de si tu veux d'objecteur de conscience dans des conflits? Moi je n'en vois pas, Non, je connais pas. il n'est pas envoyé par l'ONU, c'est pas un journaliste, c'est pas un ancien militaire, c'est un philosophe. Donc lui, il a trouvé une niche. PHL كون لقى روحو en tant que philosophe avec des livres et des thèses et cetera sois sûr ما يديرش هادي، يلقى روحو في هادي. Tout simplement c'est comme une mouche de merde تدور غير على la merde، وين كاينة la merde تلقاها. Et pour certains milieux, il a son mot à dire. Quel Parce milieu? on le voit partout dans les télés. Mais Et justement pour سامر crédibiliser les actions. Parce que عندنا حنايا في les systèmes totalitaires الشعب ما عنده حتى هضره بصح في les démocraties il y a un processus pour arriver à aller en guerre par exemple engager le pays dans une guerre il faut convaincre la population et convaincre l'opinion publique ça veut dire les supports لازم يكونوا oui, tu ramènes quelques personnes ويحضروا plus une déclaration par-ci, une déclaration par-là et tu vas en guerre, c'est pas لا راحوا لا سيري اون غير لا شفت الشعب نتايا مانيفيستي هنايا والله ف écoute c'est toujours le même même le système totalitaire démocratique il y a toujours de la communication de la propagande qui est كيما نقولوا حنايا au poste avancé il y a une guerre والله un conflit c'est tout. داكور دوك نوري لك واحد اخر كي كيما يقولوا qui a été utile ومن بعد qui a été diabolisé خدموا به افون إمم. واش رايك فيه هذا déjà pour moi c'est un diable هذا كلب هذا c'est un chien justement هُما ديابوليزاوه c'était l'allié تاعهم في الحرب contre إيران كان خالص على الحرب مع إيران من بعد ولا لو ديابل نفس السعودية اللي مولت له الحرب نتاعو كونتر إيران، مولت حرب الأمريكان كونترو، كونتر اكزاكتومون بصح هذا الكلب هذا، هذا هو اللي ضرب بن يحيى محمد الصديق بن يحيى الله يرحمه وزير الخارجية تاع الله الجزائر، يرحمه ضرب بالطيارة تاعو بميسيل، هذا الخماج هذا، والعرب بيقول لك صدام دركا وليزالجيريان يقول لك صدام، صدام كلب خماج. C'est tout. C'est un chien مات comme un chien c'est un rat. برك هادو هما les vérités. بصح les médias dans tous les sens دركا يا صدام يا سبع العرب وصدام يشفاو عليك وصدام كلب ايه سي تو. اي حنا باسكو الجزائريين ضرنا قتلنا وزير الخارجية وي وعلى وي بالنا شكون اللي كومونداه، شكون اللي عطاه لوردر باش يصرفك بن يحيى اون سي تري بيان سي كي. Quel pays a donné cet ordre؟ اوكي عندك ان دوزيام ان ارغيومون شتي هذا بزاف هذا سي لو فو ساج والله لو ساج فو، خير كيما حبيت. جو برون لي دو Les deux sont valables en même temps.
هذا هذا قال لك تنطبق عليه pour qu'il soit médiatisé قال لك لازم يكون ان شيف كاريزماتيك، صار يعني عنده الهيئه كيما هكا ويهضر عنده يونيفورم، راك تشوف ما خلاه حتى بلاصه الشيعات كاسكيطه نديري تاع والذهوبي تاع الاولاد الصغار هذوك اللي يديروهم في يا ولدي يا ولدي تقول عليه يديوها. رابور. عنده قال لك بور لا تيليفزيون سا باس بيان بور كونفانكر عباك كاينه le bien contre le mal. Alors lui, il personnifie le mal. C'est un dictateur. Quand la télévision commence à le définir, c'est le dictateur. C'est le mal. C'est le mal. Euh, la télévision عندها قال لك une problématique binaire. ما تعطيكش باش تخمم، تعطيك تعطيك de la matière et tu l'absorbes. Il n'y a pas de ديريكت. il y a pas de réflexion. C'est binaire كيما يقولوا. L'argumentaire عندهم il est très simple. قتل شعبه. C'est un sanguinaire. كيما خرجوا في وقت la Libye, il a assassiné des milliers, il a donné l'ordre ce qui fait que maintenant on peut engager une guerre. C'est facile. Maintenant خلاص on a défini le personnage. تما دركا نقدروا نصدموا على ليبيا ونقدروا نديروا واش نحبوا. شوف ساهلين خلاص. حكام التيار موند هذا والعرب راهم والقروده فلوكا هادو تاعو كاملين كيف شوف بكل ساهلين، ما تكسرش راسك. كي يحبوا يضربوا واحد عندهم مليون اكسكيوز وكاع فالابل، كاع فالابل. لا تكاس با لا تيت. هذا واش غنقول لك انا؟ ما قلت لك لو فو ساج ولا لو ساج فو لي دو لا فوا. كاينه. صح كريمينال إلي كريمينال، سوفاج إلي Oui, il سوفاج. y a beaucoup de vérité, c'est normal. Mais non. on ferme l'œil quand on a besoin de lui ومن بعد نخرجوهم له ونحطوهم له فوق لا طابل. كاينه وقت بوش خرج واحد السلوغان عيط له لاكس دو مال. Il est personnifié par هاد الجماعه هذا. استنى نحي لي كاميرا باش الناس تشوفوهم كاملين. On peut هادو لاكس دو مال quelques-uns اللي ديسيداو باللي هادو هما لو مال دون الموند. لي زاني هادوك عند بوش il n'était pas dans l'axe du mal Poutine. La Russie non, il n'était pas. Ah bon? Pourtant dans ma documentation لقيتو il faisait partie. Non. L'axe du mal, c'était tous ceux qui résistaient aux États-Unis d'Amérique. Ben c'est ça, à un certain moment, la Russie était dedans. Non, jamais elle a résisté aux États-Unis, la Russie. Jamais. Réellement, jamais la Russie n'a résisté aux États-Unis. Ok. Et ce n'est pas ce qui est véhiculé par la presse. وليت لها، وليت l'ennemi créé la propagande. Ben c'est ça, on est en train de parler de ça, yes. Non, mais l'axe du mal, c'était l'Iran. À ma souvenance, ça. C'était l'Iran, Cuba, mais même pas que Cuba, je crois, là, c'est l'axe du mal. Mais c'était 3-4 pays, pas plus. Ok. Bon, عندي une autre question. La fabrication تاع l'ennemi اسمها صناعة ولا اختراع العدو هذا. Est-ce qu'il obéit à une nécessité politique? هضرنا عليها au début mais حاب نعاود نجمي l'accent dessus. Globalement, oui, c'est toujours une nécessité politique. Maintenant, la nécessité politique elle-même, elle peut être une nécessité économique aussi. Oui, on parle grosso modo en général. Voilà. En général. C'est politique, bien sûr. Ok. كاينه deux approches. قلت قبيل ça dépend le pays. إلا كان قوي c'est un pays واقف على رجليه. Ça peut servir à souder une société, à aller de l'avant. Tout à fait.
tout à fait. ولا كان ان بي طايح مبارك في الارض كومبليتمون مم. سي utilisé pour la diversion باش يلهيو الشعب باش يكرازيو الشعب باش pour qu'il y ait الشعب pas de يدخلوه révolte. dans une confusion complètement Voilà. يهبلوه مم. alors il crée un climat d'insécurité de terreur مم. et Exact. l'émotion collective c'est l'insécurité C'est ça. rien à dire C'est ça, c'est exactement ça, en fait, tu as résumé. يعود le pays كبير, ça veut dire qu'il a des intérêts expansionnistes, il va créer un ennemi même à 4000 kilomètres بعيد عليه. Hmm. Il y a pas de souci. Et il aura l'adhésion du peuple parce que c'est les intérêts des États-Unis, défendre la démocratie, patati, la paix dans le monde. يلحق حتى باش يديفوندي la paix dans le monde. oui C'est ça كيعود un pays متشقشق. Ben, c'est pour écraser son peuple, éviter les révoltes, souder un petit peu le peuple dans sa misère, lui faire accepter une situation que jamais, par exemple, un peuple n'aurait accepté dans des conditions normales. c'est normal oui parce que devant l'insécurité et les peurs la liberté elle cède le passage قالوا الاخر Bien sûr. ما بقاش واحد يخمم على حاجه اخرى كما قلت لك Ah, قبيل عاود bien لي sûr. هذيك تاع رمضان هذيك أنا قلت لك في رمضان دقيقة قبل المغرب تضرب الزنزلة، الناس تنسى الفطور، تلقاها كل قلعت لبرا وخلات البرم في الدار. سي نورمال جاء ان امبيراتيف امبيريو كبير مالغري الجوع والعطش خلاص كان خاف ولات كل قضية فوالا حياة كل وموت. واحد يجري بروحه اكزاكتومون تنسى كاع الفطور. اوكي شوف الياس عندي بون هضرنا على لا كرياسيون دو لينمي حاب نابوردي لابروش كولونيال بون الي با باري بصح بون هما ينوم pour justifier la colonisation ils ont utilisé plus que l'ennemi صار يعني ils ont déshumanisé الشعوب ردوهم هوايش وحلوا كما يقولوا على ارواحهم استعباد هاد الشعوب مي بور او جاو يحضروك. سي سا لا السلوغون بوبليسيتير ولا بروباغانديست تاعهم جابوا لك الحضاره جابوا الحضاره الهوايش. اكزاكتومون. Tu sais le modèle هذا il est très simple سمير تفهمو. كي تروح ل 18e siècle il y avait les orphelinats l'Europe gérés par l'église. Et ben les orphelinats هادو كان صاير فيهم المنكر. وي عندنا بصح هنايا راه حكايه كبيره. خلينا quand tu leur poses la question يقول لك كنا نربيو فيهم سي دي orphelins باش يكبروا قد. ولا جوفري une parenthèse الياس سي باسكو هنا عندنا في كندا ils sont en train d'opérer صار يعني une réconciliation مع les peuples autochtones. كانت ليغليز كي تدي لهم الاولاد من الديار يقريوهم يقول لهم pour enlever l'indien منك. فهمت extirper l'indien de l'enfant. يعني à quel point c'est traumatisant. Il y a encore des survivants de la période هذه. Alors j'ai واحد لافيش والله راح حاب نوريها لك. Attends. J'ai une affiche que j'ai trouvée. Ça m'a vraiment intrigué. Alors, en 1931, في 1931 فرنسا كيفاش يقولوا استعمارية كولونيال سي كوا اون عربي استعمارية درت كيفاش يقولوا درت ان زو هيومان في لا بيريفيري تاع فرنسا تاع باريس. سماوها ليكسبوزيسيون كولونيال. زاروها 8 مليون في هذاك الوقت ايطالي سور 110 هكتار. دايور جلس لافيش باش الناس تقراها تشوفها.
وين ils exposaient عباد un zoo. إيه. Maintenant, on va voir les zoos, on voit des animaux à la limite. Des fois même des animaux qui ne sont pas censés vivre en captivité غيدونا. Alors imagine نتايا حاطين عباد والناس تجي تشوفهم. مم. Alors في هذاك الوقت il y avait des affiches aussi. Et en même temps, France هذه c'est le même pays qui a aboli l'esclavage en 1848. Oui, oui. Un siècle après, il expose des individus. Mais la démocratie اللي يهضروا عليها فرنسا والانجليز اللي خلقوها ويخدموا بها n'empêche pas que ces pays c'est les plus grands colonisateurs في العالم. La démocratie elle-même n'empêche pas ça. Mais c'est eux les grands. Non, حبيت نقول لك. Par exemple, abolition de l'esclavage. فرنسا نحات العبودية 1848. وفي 1931 دارت زو تاع العباد. عمر راسك. احكي. عمر راسك اخالي. Voilà, regarde, on est en train de voir un enfant. Déjà il faut penser à une émission اسمها عمر راسك. ان شاء الله ان شاء الله. نديروا فيها غير الضحك بصح ضحك سيريو تاع عمر راسك. Alors voilà, عندي une autre diapo qui est aussi terrible. Je peux pas m'empêcher de la voir, la montrer. Ça, c'est la France civilisatrice quand elle est passée chez nous. هذه في لا ريفولوسيون بصح هذه في الثورة. Oui, mais c'est pareil, ça vient de source كما يقولوا. هذه ثاني قال لك pendant l'expérimentation تاع les essais nucléaires في رقان. Les exactions تاع 45. Et puis les كيفاش يقولوا لهم les rafles qui faisaient في الدشرات في الاخرين. Et puis regarde comment يتعاملوا مع جوي يحضرونا. Voilà. On va terminer sur cette note si tu veux placer un mot. Je peux placer un mot. هادو des photos لحقونا. Oui. أنا نطرح سؤال, je pose une question. Imagine quand la photographie existait à l'époque des Ottomans et de leur guerre. Oui. Et de leurs invasions. Imagine quand la photo كانت existait وقت ما كانوا العرب بيديروا في الفتوحات تاعهم. Qui étaient des invasions. Je t'assure, Samir, tu vas voir les mêmes horreurs. Oui, il n'y a pas de guerre propre, il n'y a pas de colonie propre, on ne peut pas faire... En fait, ils n'ont rien inventé. D'accord, ils n'ont rien inventé. C'est tout. L'horreur اللي تشوف فيها هذه, c'est pas l'horreur دارتها فرنسا. C'est l'horreur humaine. L'homme est criminel هكذا. غريزيا ولا كيفاش؟ par nature, par instinct. Bah, je ne suis pas sociologue ni psychologue, mais l'histoire a montré que l'homme في les guerres تاعو هكذا. Pour conquérir des territoires هكذا. Oui. Il est comme ça. Ok. Alors, pour conclure, Alias, sur la création de l'ennemi, qu'est-ce qu'on peut dire? C'est une nécessité. C'est une nécessité dans la gouvernance. C'est un mal nécessaire. Même si tu n'as pas d'ennemi, il faut le créer. D'accord. C'est tout. C'est ton ennemi qui favorise une dynamique. Tu vois? Chef dans cette histoire. Bah, chef, ça dépend. Là, quand tu es comme les Américains, tu crées un ennemi. C'est dans son intérêt. يسوق طوموبيل تاع 6 مترات ويشري لو غالون تاع ليسونس ب $1. الشعب مليح عليه. سي بينيفيك. لا كان tu crées un ennemi باش تقتل الشعب وتسرقه وتعيش الامريكاني. سي اوت شوز. Ça dépend شكون.
OK, mais là sur cette note, on va clôturer هاد القعدة. يا خويا ميرسي سيتي Merci سامبا. Elias, on t'a retenu quand même, il est un peu tard Non, pas فرنسا. de souci. Et معليش Inch'Allah, خويا. à la prochaine, on va aller sur la propagande. On va la détailler. On va travailler sur la propagande. On va le. ان شاء الله. Ok, merci. اوكي خو. Salam alaikum. Azul تصبح على Fillawan. خير. À la prochaine. ان شاء الله.